Bisojitni nukhongo kha khamma khayama yapana phaite chini tipra mothani tai ojamaje chini radamalani gusaibo sal kisa sika hamya kalaye bemar hamya manjari thijaka ini nukhongo bosang chini kha khamma tai khayama yapana babe jenta phaita kai chini ko radamala sal kolongma chini dopani babe samung tangai tangi phaika babu botangi tongo thinango botangnai ekai bubagara jokhon thamcha ini hol khlaika afro chini radamala bubagara ni khorang no yamar yasa ke bubagara ni thangka babu sek jara bubagara bai no tongo thinango bubagara bai no tongo dokhani bagai o hani bagai soba khlainai ni ang khaklayo tamni hinba 살사도 승조토노 승부 트이나이 승조토노 마타나이 아유 러브이 야우이 기니빈 거사 트이탄거노 정 카캄나니 꼭 그래 카 트이나니 꼭 그래 땀니까이 지니 라다말라니 거사슬라 프라칸토노 어머러노 주디 생 스릉리우이 주바소니 비싱트 버너 릉크릉 클라예 어승산이 사디 클라예 Borno rima khakai khijana sini radamala ni saibo bini khola wa santi manane kai sini buku radamala santi manane na khaklayo kai sing tini binu khongo phaimana bagai sing takhok suron sing takhok bisu kubang ma sing pis changa amrit changa kubang ma chang aro phaiman bagai semra ka khato tokka kai taitama sanai radamala ni nogo phaiman bagai semra ka no khato tokka ebong sentini bono kuno jafatnane sini musakre sini khairokma hamjakma nokare ebong sabokre gam buku sini radamala no kok thaisa thaini sanan bagai hojo ei tauti jarwan baka khamtung ma jarawo dolong mukhang no khaifana baka santi mana mungsa chuya ya phanani chuya borok phai bong mukhang phono pai phanan baka santi sarso hamba ya phara asu khaksalmani kosto khlai hayu tini khaksang mari theke ano abon babe sarsonga hambai dai buskang obo haikeno jo nailai ma thangnai obo haikeno maya ma salainai sini maya salai mani bisingtui hamjak mani bisingtui sini tipra sado pharo taibo kaza kra khlaiye yapri basa khlai busalainai sati hai chungoi chung je langma tongsa dokhani bagoi saijoknai yapri baroknai Fiburi nai dofani bagai jo. Tine ani loge song anok kelak thamu phano ang hai phano dofano pokla dofani samung tangnano pokla sob somoy jorari me phano waisa waisu ang jorari nai agini hai tang sob somoy jorari mangala ai phano ani mane somoy manpuru rogon hangkai ang jorari nai dofani samung tang thani karon ani jerai 6 বছর umphurani chimi ang
असुक चराय जिखनो कारै दफानि सामु थांमानि पगिया दफानि सामु बै हौ हौक्लाय दफानि सामु तांमानखाय बखा फातिना नायो नंखायमाया जरा कुरिनि बागै मुक्ति खलायो अबनि बागै खामो आं दा पिजाराव आनि लगे संथं खांखे आं नंखाय खामो खामो आथै साइमा